Hai, ripengrang sakantiko nimchaksoa, ia angni Meramik Samachik TV-ona. Ripengrang, anga na·simangna video-ko upload ka·e on·engon adita salrangna anga donchipa gita dakahamo. Maini gimin, angni noktangrango adita neng·nikanirangko chagrongaha. Uni gimin anga video-rangko donchipa gita dakaha. Ripengrang, iani bidingo saobarangde, da·ororode maina video-rangko upload ka·jaenga ine sing·ataha. Iani gimin anga kan·dikbee aganchakatna gita kusi ong·a. Angni noktangrango aionan pilgipa Saitanni bilrang chadrapahani gimin so·so jengjeng ong·anirangko man·aha. Iani bidingo anga dingtang dingtang ripengrangni okamachiba re·na gita man·jaha. Aro dingtang dingtang samrangko bi·atgiparangni giminba anga samrangko upload ka·e on·na gita man·jahamo. De jeba ong·china ripengrang, da·ode angni noktango adita Saitanni bilrang sinjatkenoba uarang on·tisa da·o namanganiko man·aha. Uni gimin da·alde anga na·simangna sabisi mingsani gimin samko mesokatainasenga ripengrang. Na·simang video-ko a·bachengoni bon·e nipachina nisoenggipa sakantikon mol·molatna gita kusi ong·a. Saoba typhoid-ni gimin bi·atenga, saoba achak menggo do·o wak sagipani gimin bi·atenga, saoba ka·reka ok re·a uanagipako namatani samrangko bi·atenga. Ia gimikkon anga chakchikjawa ripengrang. Anga ka·sine ka·sinede chu·sokatgen, indiba anga joljol dake chu·sokatna gita man·ja. Maina angni nokona gatap gatap manderang salantian re·baa, uan dakgiparangna anga tarie on·na nanga. Uni gimin na·simangni bi·atgipa samrangko anga joljol dake tarie on·atna gita man·ja ripengrang ne. Jeba ong·china na·simang chakchikbo aro sengsobo, anga na·simangni bi·atgipa samrangko saksanangba watchanggalgija tariatgen aro mesokatgen ripengrang ne. Hai da·ode jean nimuna typhoid-ni gimin bi·atengachim, ua samrangko niangskanaha ripengrangmo. Je comment-o bi·atgipa ripengsan ong·aijawaha, nisoenggipa pilak angni jongada noabi aro pilak angni ma·gipa pagipa sakanti sakpraknan iara ong·aignok. Uni gimin samrangko name dake nipachina, video-ko salgija nigenchim ong·ode chu·gimikgipa kattako ba chu·gimikgipa samko nikna gita man·gen. Hai, uni gimin joljol video-ko name dake niangna skanggipa samni ja·pangrangko ba samni bimungrangko knae ba nike ra·angchengna ripengrang. Dake ripengrang, da·ode anga ia samni ja·pang sokbarahamo, jean anga jakrime mesokatengachim. Iani bimungan ong·aha sagop budu ne ripengrang ne. Indakenbana na·simangna bijakko name dake mesokatna gita man·jaenga. Mainanoba bijak da·osa ritimbaenga ripengrang ne. Ia bijakko je dongako na·simang name dake niatbo. Ian dake dakamo ripengrangmo. Aro budude nike kobok kobok daka ian na·simang nikatenga. Anga jak rime mesokatengamo. Ian budu ong·ani ripengrang ne. Indakenbana iani bijakko indakgipa buduko nikenchim ong·ode na·simang an·tangtangba cha·e nibo. Ia meseng meseng daka bijakde ripengrang ne. Iani bijakde namen meseng meseng daka. Indakenbana na·simang iani maibakode bitchikosa ra·na nangachim, deba bitchi man·jagenchim ong·ode na·simang iani ja·dilko ba bigilko an·tangtangni namnikna gita bake ra·angaibo ripengrang ne, ba ja·dilko tete ra·angaibo ripengrang ne. Ia bijakko changsatai aro name dake nibo ian dake daka. Aro janggil chinggipa niatbo ian dake dakamo. Indake ripengrang, da·ode anga ia sam pangsako mesokatengamo. Jean iani bimungara ong·aha jagrak buring budu ne ripengrang ne. Indakenbana na·simang iani bijakko name dake niatbo anga mesokatenga. Aro janggil chinggipa name dake niatbo anga mesokatengamo, sepangeba mesokenga. Aro chel·eba mesokengamo, ripengrangmo. Ia mikkangchinikoba sepangeba mesokenga. Aro chel·eba mesokenga ripengrang ne. Indakenbana na·simang iako budu dal·genchim ong·ode bitchikon del·soteming chake ra·angbo. Indiba budu dal·jagenchim ong·ode na·simang iani bigilko an·tangtangni namnikna gita bake ra·angaibo ba iani ja·dilko tete ra·angaibo ripengrang ne. Ripengrang, ia anga sam pangsako mesokatengamo. Ia bijakko name dake niatbo. Ia janggil chingko anga mesokatenga. Aro ia mikkangchinikoba anga mesokatengamo. Sepangeba anga mesokatenga. Aro chel·eba anga mesokatenga ripengrang ne. Ian typhoid budu ong·ane ripengrang ne. Indakenbana anga budu gnang, bijak gnang tete ra·baahamo. Ia budu ne. Dakgiminbana iako na·simang an·tangtangni namnikna gita tete ra·baibo ripengrang ne. Iakode tablet tarie ringna nangamo. Maidake tarie ringna nanga, anga na·simangna tango changsatai mesokatgen ripengrangmo. Indakenbana angaba an·tangni namnikna gitasan ia bijakrangko ake ra·baiaha. Uni gimin tarie ringanirangkode anga changsatai na·simangna aganatgen ripengrang ne. Ripengrang, da·ode na·simang je angni ia samrangko mesokbarahachimmo, ia samrangko na·simang ma·sirikchimotgen aro uirikchimotgenok ine angaba ka·donga aro bebe ra·a. Uni gimin ia samrangkora maidake tarie ringna nangachim? Hai ripengrang, changsatai ia samrangko tarie ringani gimin niangchengtaina ripengrangmo. Uni ja·mano anga nimanirangkode changsatai aganattaigen ripengrang ne. Hai joljol samrangko tarie ringani gimin nie ra·angskanaha ripengrang. Ripengrang, indakenbana anga jekon na·simangna nimuna typhoid inenbana buduba bijakko mesokahachimmo. Ia nimuna typhoid bijakko anga da·ode bin·eke natkenengahamo, natkenenggiminkosa anga mesokataha. Indakenbana iakora maidakna nanga, indake bang·gija gija na·simang iako romrombone, nike romrome ra·bo, bang·gija gija nike changprakprakna dake, bang·gija gija nike na·simang romrombo ripengrang ne, ian dake. Dakemina iara jekon anga sagop budu ba jagrak budu, ia minggniko anga na·simangna man·a ong·ode bitchiko ra·babo ine agana. Indiba man·ja ong·ode uni bigil ba ja·dilko ra·babo ine aganamo. Indiba anga bigilkosa bakbaemina na·simangna dake ka·e mesokatna gangamo. Mai dake dakna nanga, name dake nibo ripengrang ne. Iako ia wa·singo chipatgnokmo. Ia wa·singo chipatgnok anga. Uni ja·manode mai dakna nangana, iano chi ruatgnok ne ripengrang ne. Bas, ia chi ruaha ripengrangmo. Indakenbana iakode mittuboha ne ripengrang ne, mittubojok. Mittuenbana na·simangni bijak song·e cha·gipa chankolo ba chu·dapo iako mine an·pilgija ritboha ripengrang ne. Mine ritbojok. Mine ritani ja·manode iako cha ringani kapo, ia cha ringani kapo na·simang nike jaksi gni gnini pal rue ringbo ne. Ia jaksi gni gnini pal rue ringbojok ne. Indakemina iako ringani minik 15 ba 20 rest ka·bo. Uni ja·mano na·simang iako chi ding·a baksa ringattaibo ripengrang ne. Skanggipa iako ringbo wa·singniko, uniko gnigipa iako ringatbo ne. Minik 20 ba minik 15 rest ka·bo. Iako ringani ja·mano iako ringatbo. Indakenbana salo chang·gittamrang ringbo ripengrang ne. Ripengrang, da·ode na·simang ia angni jekon samrangko mesokbarachimmo, iarangko na·simang ma·sirikchimotgenok. Aro uko tarie ringani giminba anga dake ka·e na·simangna mesokatahamo, iakoba na·simang ma·sirikchimotgenok ine anga ka·donga. Uni gimin ka·sara ripengrang, da·ode anga na·simangna nimani gimin aganatskana anga ripengrang ne. Ia samko na·simang jakkalmiting somaio nama namkujana kingkingde ua samko ra·taitai jakkalna nanggen ne. Indakenbana nimanirangara ong·aha, be·en na·tok totally cha·na gita man·jawa ne. Aroba mesakgipa tektekgipa bostuko cha·na man·jawa. Aro do·chi iarangko cha·na gita man·jawa ripengrang ne. Ia nimanirangkode an·tangtangan name dake, an·tangtangni be·enna ka·sae nimanirangkode an·tangtangan jakkalna nanggen samko ne ripengrang ne. An·tangtangan an·tangtangna be·enna ka·sagija jebasi cha·bolbolaigenchim ong·ode ua namna gita man·jawa ripengrang ne. Uni gimin ia typhoidni giminde namen raka. Maina typhoidde dingtang dingtang sabisi ong·atna gita man·a. Uni gimin an·tangtangni be·enna simsake ka·sae ia samrangko jakkalmiting somaio je nimanirangkoba name dake nimenbana samrangko jakkalgipa ong·na nangchimotgen aro an·chingni Pagipa Isolo ka·donge ia samrangko jakkalna nanggen ripengrang ne. De ripengrang, da·alni videorangde iarangsan ong·aiaha. Na·simang videoko chakchikgija nisoanina, nisoenggipa sakantikon mitelbea. Namnikpagenchimode videoko like ka·na, share ka·na, subscribe ka·enbana dakchakaniko on·pana, gualpanabe.